Ame sia ame, medɔ woe zɔ na mi ve nuɖaɖa kple davi. Egbea, nuka wɔ ge míegbɔna? Roku ne mikpɔ ingredient afia wo dzi, míegbɔna desiccated coconut cake me ge. E, desiccated coconut cake. E, cake ya menye just ordinary cake o. Main ingredient zã ge míala ye nye desiccated coconut. Ta meɖoku míakpɔ míaƒe nuzazãwo ɖa. Meɖoku hafi míedze gɔmea, míeklɔ tsi ho, míewɔ nusianu ho. Ta meɖoku míakpɔ míaƒe nuzazãwo ɖa. Meɖoku ne míekpɔ afia godzia, xeye nye main ingredient zã ge míala ye nye desiccated coconut. Desiccated coconut nye ene yi ke wolili, wosie wòƒu. Ee, ye nye yes. Next nu zã ge míala ye nye margarine. Nye margarine hiã ge. Koklozi woame eve. Meɖoku ne míekpɔ afia godzia, baking powder, vanilla sugar. Meɖoku vanilla sugar optional wònye, ele optional. Menye force wònye be nàzi o gake heya edrom be mazi ŋmatae kple lemon flavour. Ee, vi aɖe ko ge ge mala ɖe eme. Meɖoku ne me lemon flavour dzi ma, ta ze vanilla essence alo butter essence. Ee. Meɖoku sukli, sukli cup vie ye ko zã ge mala elabena nye cake nye medzina be sukli ɔ me fũ. Ee. Meɖoku nutmeg, edze vi aɖe kple meɖoku me skimmed milk hã zã ge. Skimmed milk. Ee. Meɖoku ne mikpɔ afia godzi hã, nye flour nye. Ee. Flour woƒe measurement a cup vivivi woame ene ye meku woame ene kple afã ye meku wo kɔ ɖe afia godzi. Ee. Meɖoku ne mikpɔ afia hã, nye cake tin nye. Ee, mekɔ butter ko wɔ me nyuie fine. Ne mie mix eŋuwo vɔ ne mikɔ kɔ ɖe eme ne mi cake me ma, cake megale ɖe eme. Eta fifia wònye míekɔ míaƒe nuzazã vɔ ɖe, míadze míaƒe eh, cake mema gɔme. Yes. Tameɖoku gbãtɔ ge mala nye bena ta megbɔna nye dry ingredient wo mix ge. Ee, dry ingredient wo mix ge megbɔna. Gake ne me mix ma, me sieve ge ta nye me coconut a, desiccated coconut a nye mekɔ ge ɖe eme fia elabena hema mele fine o. Ne sieve mege mege kɔ ge kple dry one so eta nye last one ekɔ ge mala ɖe eta meɖoku heya nye mekɔ ge atsake fia o. Enɔ ge aside. Ne mewɔ vɔ fi mekɔ akɔ ɖe eme. Aha. Ta míaƒe dry ingredient wo ye. Ta nye flour le afi. Mako edze vi aɖe ko kɔ ɖe eme. Wokɔ dzea ne me ne mi kpɔe me gatsivi half ko zãm mele. Gatsivi half. Yes. Nye baking powder hã. Nye. Nye baking powder gatsivi ɖeka ko zã ge mala. Okay. Next nye nye vanilla sugar. Wokɔ heya hã gatsivi ɖeka ko zã mele. Wokɔ kple nye nutmeg. Nutmeg hã meɖo gatsivi ɖeka. Meɖo nye fifia mɔ vɔ kɔ me katã blu ge. Ne ŋshiaŋ mara me nyuie fine. Meɖo nye fifia mi mix dry ingredient vɔ kɔ mi da ge ɖe aside kɔ míadze cake gɔme. Míaƒe bowl anyi. Ta míawo ge míegbɔ nye bena ta míegbɔna míaƒe suklia kɔ ge ɖe eme. Yes, míekui ɖe eme kɔ. Next, ne mígbɔna margarine, míaƒe margarine hã ka ge ɖe eme. Meku margarine gatsi gã woame etɔ̃ ko kam mele. Yes. Ta meku míawo ke míegbɔna nye bena ta míegbɔna sugar kple eh, margarine míegbɔna cream ge. Eh, me cream ge for at least 3 minutes. Morocco one thing nye bena ta ne cream ma he ko spread ɖe em agba ŋu afia Morocco ne elabena he ko kɔme na cream yi katã ɖe me ne ɔme nyuie fine. Aha. Amewo mía yi dzi. Amewo mí nɔ cream fia míaƒe 3 minutes ade. Yes. Yes. Amewo míaƒe 3 minutes ade. Amewo yi. Yes. Amewo the next one ke megbɔ anye bena ta ɖe megbɔ na nye lemon essence avia ɖe wu ge ɖe eme. Roku lemon essence asẽ ŋu ita ne mezã ga just 2 drops ko zã ge mala. Ee. Nukpɔ ge ɖe ma ɖe ko. Ɖeka, eve. Roku yin, evɔ. Ta ye hã mie cream ge. Morocco lemon essence nye meze fũ o elabena menye em normal cake me mele o. Menye lemon cake me mele o. Ne em lemon essence sugbɔ ɖe emea, scent ava no em scent ava overpower coconut ene zã mía ene zã ge mía la, ŋmata vi aɖewo ko mege ɖe eme ɖo. Hã. Fifia nye me me cream vɔ ko. The next one ke megbɔ anye bena ta ɖe Morocco megbɔ na nye koklozia gbã ge ɖe eme. Ee. That is it. Megbɔ nye koklozia hã gbã ge ɖe eme. Ta Morocco koklozia mekra ge ɖe agba me gbã hafi makɔe kɔ ɖe nye mixture me. Ee. Ne ewɔe aleka ele safe elabena in case koklozia gblẽa ke anta koe ƒu gbe. Ɛhɛ gake ne egblẽ ɖe mixture me directa ne egblẽ kɔ egblẽ mixture hã. Ee. Ne edze be yeagblẽ ɖe mixture me directa Morocco elabena no sure be wò koklozia ele fresh. Aha. Nye koklozia ele fresh gake medzi be mawɔe aleka ne miakpɔ. Ame ɖokui ye. Ne ewɔe aleke hã in case um, shell hã ge ɖe um, mix nua hã ma container ma ŋta ɖi tso me ɔno bɔbɔe no. Mhm. Oops. Boroko miekpɔe. Ee. Enye gblɔm mele ye nyi. Aha. Yes. Amewo míakɔe da ɖe aside ne míava akui me dzi. Fifia míakui me míaƒe koklozia ɖe cake mixture me. Yes. Ah. Mekɔm ɖe eme ɖeka ɖeka. Ee. Magaku vevelia hã ɖe eme. Yes. Tameɖoku fifia mi cream koklozi aɖe mixture me vɔ. Yes. Fifia mi ga míaƒe hand mixer zango. Tameɖoku míada ɖe asa. Tameɖoku míawo ke megbɔ megbɔna etɔ katã hã ɖe aleka. Yes. Ta fifia wònye mía cream ŋshiaŋ vɔ ɖe next nua woke míegbɔ anye bena ta ɖe míaƒe dry ingredient wo ke mía sieve ko kɔ ɖe aside a míegbɔna fold ge ɖe cake me. Ee. Míegbɔna fold ge ɖe eme. Ita ameɖewo nua ke megbɔ anye bena ta ɖe megbɔna detsɔŋua ko ga sieve. Ee. Gbɔna detsɔŋua ko ga sieve. Okune wɔ aleka nɔna enana cake nɔna fluffy, wònɔna airy fine. Ahan. Roku míekpɔe. Ahan. Ta ne me sieve cake-a, kpɔ be nuyiwo katã wotsi detsɔŋua ma, wo gegege ɖe cake-a me. Roku míekpɔe. Ahan. Ta fifia míewɔ fie. Desiccated coconut amewo megbɔna kɔ ge ɖe eme. Okay. Roku menye katã zã ge mala o, me 3 cups zã ge ee. Agogo maybe maze 2.5. Ee, me 3 zango. 2.5. Ɔme eve kple afã. Ɛhɛn. Fifia meɖo mía fold in ɖe cake me. Look, the next thing kɔ ge mala ɖe eme nye nye milk a. Yes. Eya hã le gatsia me gbɔna age ɖe age tso ŋkɔ agapli ɖe eme fine. Tameɖokɔ ale milk le le cake mixture me na ma enyo nam. Ɛhɛn. Consistency dzi mele ye. Yes. Yes. Fifia míewɔ ko míegbɔna míaƒe mixture transfer ge ɖe míaƒe cake tin me. Ye míaƒe cake tin me ɖo mía mía míesi margarine ɖe eme xoxo. Eye ɖo ne medzi be yeaze margarine ate aze cooking spray hã alo ne margarine alo cooking spray ate aze ami ŋutɔ ko. Just cooking oil. Aha. Ta mía transfer míaƒe cake mixture ɖe cake tin me. Mikpɔ fie me transfer nye cake mixture ɖe em cake tin me vɔ eta megbɔna ʋuʋu ge ne eya katã do go me. Yes, Morocco ye nye ita Morocco me na da ge nye oven me for 45 minutes. Morocco me da ge 180 degrees Celsius. Ta Morocco ŋu hã ne dam ɖe oven me Morocco na kpɔ oven settings ɖa. Yo, ta me na da ge ɖe me ne keka bi kɔ ɖe. Mi kɔ do ge miakpɔ ale wòle ɖa. Morocco mi kpɔ miaƒe keka ɖa. E miaƒe keka bi. E míeɖi ko do go tso oven me wòfa ho. E Morocco ma makpe makɔe fia mi. Morocco miekpɔe. Ta fifia megbɔna ɖe ge akɔ da ɖe agba me ne masi ne miakpɔ ale ke wòle ɖa. Yes. Keke bɔbɔ lililililili. Morocco mikpɔe. Yema. Yes. Miakpɔ keke le. Ta Morocco masi. Most of the time, ne amewo ke wɔna cake decoration kple ne ne wɔ cake ale ka wosena top agbã eye most of the time ne eme cake a mete wɔ ga ale ka for presentation purposes so ta wɔ ma sẽ edzi dziaƒo ne miakpɔ ale wòle ɖa. Yes. Nyamusa. Ooh. Ooh. Still all very hot. I'm not going to cake ara. Koko mikpɔe. Center le fine. Coconut center le fine. Miato. Miaƒe desiccated coconut cake ale nye. Ele fine. Sukli hã meɖo sugbɔ ɖe eme o. Sukli hã meti fũu eye yes, ele very nice. Ta Morocco akpe na mi be egbea miekpɔ nuɖaɖa kple davi. Egbea miewɔ desiccated coconut cake. Ta ne mawo ɖi, míegako do ge ŋkeke ale ka míagako recipe bubu vɛ. Morocco nu ya miadze agba mia try cake. Ne mia ŋutɔ ne mie try ɖe, miakpɔ ge be yes, nyateƒe tom mele. Ele very nice. Ita akpe na mi. Mawu nenɔ kpli mi. Bye bye.